Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Muhammad Ibrahim, Jarmanottú. Añí European Rohingya Councilottú aijjar message óilde onorare hoiyúm de ki hoitó gile, añára 16 tarík, 17 tarík Marcor zenne ERC torfóttu delegation uggúa Human Right Councilor mazé giyé híbar babote onorare kessú hoiyúm buli acá gorír. Toi añárar edde asé, añára tinnúa manúic ERC council torfóttu decide gorí añárare di feçáiye. E tin zoinna team híbar mazé añí Muhammad Ibrahim accílam fuañre. Añárar edde asé council member Netherlandor Zahidul Hok íba accíl. Añárar boin edde asé International Lobby Group-or member, secretary edde asé añárar Doctor Parvin, Ambia Parvin, íba edde asé añárar fúañti accíl. Toi añára 16 tarík Geneva foóñiccí goi, 16 tarík zedin foóñiccí hédin edde asé óde Human Rights Council-or bútore añára attend goijjí, attend goijjí de ottór mazé, edde asé héçe NGO ókkole Bormar babote hotábattara hoór. Toi tar age edde asé international dec zedukkún asé beggúne maitté, beca beci edde asé Bormaye zulum gorédde, Bormaye Rohingyar hók ókkolore no dedde, iínoré edde asé héçe ítara beca beci raise goijjé awazoré. Hás gorí Saudi Arab-e strongly edde asé yíanoré hoiyé, OIC óti prai 27-tán dece edde asé Rohingyar fokké hotá hoiyé. Sairgán fañsgán dece edde asé kessú ulda no hoó, tobe héddur strong gorí yó no hoó ítara. Ítara hoódde ki tarár decor mazé democracy ór, tarare suzuk diya foribó. Aste aste tará edde asé tarár decor problem ziyán asé solve ói zaiboi, endilla hoiyé. NGO ókkole edde asé beca beci hoiyé, Rohingyare zulum gorédde híyanor uore. Te yar fore añára tar fordin 18 tarík, sorry, 17 tarík añára edde asé abar United Nation-or mazé goillí. Te goillí de ottór mazé añára edde asé Yanghee Lee zenne Bormar reporter asé, UN-or torfóttu maiyafua uggúa zenne South Korear. Híbar loi añára dol ói prai 1 góntar hañsahasí edde asé añára close door meeting goijjí. E meeting goijjí de héçe edde asé híbaye ki bábe Rohingya ókkolor hálot hondilla óibo de yíanoré discussion gora giyé. Ar edde asé ground-or bútore, Butidongor mazé, Háikkafor bútore local government-e, authority-ye zendilla manúic ókkolore harassment gorér, zulum gorér, yíanoré edde asé añárattú discussion gora giyé. Edde asé yar fore añárattú Indiar mazé zengori edde asé manúic ókkol duk far, yíanoré añárattú edde asé discussion gora giyé. Yar fore Bangladecor refugee camp-ot Noyafarar mazé, zebábe Ledar mazé, zebábe zulum ór, faní loi hái no farer, iínoré edde asé añárattú discussion gora giyé. Toi añára tinnúa report edde asé lekílam fuañre ground-or edde asé current situation-or uore, endilla edde asé paragraph di diyóre, pulicor harassment, tarfor edde asé hána faní, doctor, medical, iínor babote complete lekíyore añára edde asé statement uggúa tinnúa lekílam. E tin statement edde asé añára zedukkún héçe UN-or manúic añára lobby goijjí, e lobby beggúnore edde asé añára pec goijjí. Kiyólla hotábattara zodi muke hoitó de gile yían edde asé zodi no táke fore zaiboi. Hétolla buli lekíto bábe statement edde asé añára ERC torfóttu di. Toi híbaye beca beci afsus goijjé, yíano hoiyé de ki íba beci concern asé, Bormaye kessú edde asé wada goijjíl, wada iín edde asé furon no goré. Toi híbaye edde asé fore zaiyóre strong tension goríbo, strong Bormare pressure dibo international community ókkol loiyóre, yían íbaye zahér goijjé. Ar edde asé añáre yó edde asé kessú idea diyé, hoilla goille bála óibo de, añára ki saidde hoddé yían. Añárar hás gorí Doctor Parvine hoiyé de ki añára dec yíanottú azad óibolla saidde no, dec yían añárar, añára edde asé dec yíanor fúañti mili táibolla saidde, kintu añárar basic right to añárare diya foribó. Añárare edde asé tará stateless banaiyé de, añára stateless no. Añárattú nationality accíl, añárattú decó accíl, tará bola zuri añárare banaiyé de. Héen hoiyóre de asé, aró event ókkol óiye héçe, beside event or mazé añára beggún attend goijjí, héçe yó de asé sual ar answer ókkol goijjí. beca beci manúic ókkol, international human rights organization ókkol accíl, tará beggúnore de asé añára dolo óiyi, beggúnore de asé añára hotábattára hoiyí, kiyólla hotá lamba ói zaibo ki, heddúr lamba gorí hoi no faijjum eçé. Yar fore añára OSHA loi dolo óiyi, OSHA hoó de ibá giyé zeén humanitarian Arkanor mazé mas der, mane UN or torfóttu de asé, humanitarian or kuñi gorór manúic ókkolore, tarár loi dolo óiyi, taráre situation zanaiyí. Yar fore de asé OHCR zeén asé, OHCR zeén asé, taráre añára de asé dolo óiyi, takka takka manúic ókkol loi dolo óiyi, beggúnore de asé añára report ókkol diyí. Toi yar fore de asé añára kessú campaign goijjí, incállah añára yián hoór saidde onoráre in future ammade añára de asé aró zaiyum, zettóbbar za fore ettóbbar zaiyum. Ehón ERC team zeén asé, ibá de asé, uggúa de asé, umbrella organization Europe ammade, ar de asé añára beggún de asé collectively ham goríya. Añára one man show no. Añára de asé mili zar zar bote chairman añárar fúañti no za no gilíyo, chairman añárar fúañti giyé fán. Te añára team loi zai, eçé bout leader ókkol asé duniyar mazé, nize baze zaiyóre de asé, nize baze ham gorí aiyé, organization ma honikka hoi no fare, héndilla system asé, maincé hoódde fúni. Te incállah añára héndilla no, añára team hísabe, group hísabe gilé de asé ham beci óibo. Yián ore añára biccác gorí, etolla buli de asé añára team loi zar. Incállah in future or mazé añára bála bála hóbor ókkol loi gorí, añára bála bála de asé ham goijjí de, inore de asé añára monto pec goijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.